Կը բարեւեմ քեզի, սիրելիս, ուրախ եմ այսօր, որ դարձեալ քեզի Աստուծոյ խօսքը պիտի բաժնեկցիմ, եւ յոյսով եմ, հաւատքով եմ, որ հարցազրոյցները, որ կ'ընեմ հովիւներու հետ, քոյրերու, եղբայրներու հետ, ատոնք իսկապէս քեզի օգտակար կ'ըլլան եւ բաւական, ըսենք, գիտութիւն կ'ունենաս եւ վկայութիւններն ալ շատ-շատ կարեւոր են, որովհետեւ վկայութիւնը ճշմարիտ կեանքն է։ Գիտես, երբ որ կը կարդաս խօսքը եւ երբ որ խօսքը կը կատարես, այդ կեանքիդ մէջ վկայութիւն կը դառնայ եւ կ'ուզես փոխանցել ուրիշներուն։ Գեղեցիկ է Աստուծոյ խօսքը, գեղեցիկ է իրեն աւետարանը եւ ջանա միշտ կարդալ, ջանա միշտ պրպտել, ջանա միշտ հարցումներ հարցնել, ջանա մէկ-երկու համարի վրայ աշխատիլ եւ քննել քուկին կեանքդ, որ այս համարին հետ համաձայն է, հնազանդ ես Աստուծոյ խօսքին հետ, աճիլ Աստուծոյ խօսքով, որպէսզի զինք աւելի հասկնաս եւ աւելի սիրես։ Եւ ամէն անգամ փորձէ եւ Տէր ըսէ քեզի, կ'ուզեմ աւելի նոր ձեւով ճանչնալ, կ'ուզեմ քեզի նոր-նոր փորձառութիւններ ունենալ աղօթքի բառերուս մէջ, ընթերցանութեան մէջ, գործածէ ինծի, Տէր, եւ կ'ուզեմ աւելին սորվիլ եւ աւելին գործածուիլ քեզի համար։ Ամէն։ Տէրը քեզ շատ կը սիրէ եւ Տէրը ամէն մէկուս կեանքին մէջ յատուկ ձեւով կ'աշխատի։ Եւ հետաքրքրական է, որ եթէ 10 հոգի առնես, 10 հոգին հաւատացեալ են, 10 հոգին Տէրոջը հետ ամէն օր կը ժամադրուին, եւ բայց ամէն մէկը Տէրը յատուկ ձեւով կը վարուի անձին հետ։ Եւ երբ որ կու գան իրարու հետ fellowship ունենալու, իրարու հետ խօսելու, ամէն մէկը կարծես իրեն համար բացառիկ է Աստուծոյ առջեւ։ Քու հետդ ալ եղած է ատիկա։ Իսկապէս Աստուած ամէն մէկուս համար բացառիկ ձեւով կ'աշխատի, յատուկ ձեւով կ'աշխատի, եւ ատիկա է գեղեցիկը, որ մենք որքան գեղեցիկ կը զգանք, որքան ուրախ կը զգանք, որքան քաջալերուած կը զգանք։ Այսօր եթէ քեզի հարցումը հարցնեմ, ամենէն շատ կեանքիդ մէջ ի՞նչը քեզի կը խանդավառէ կամ ի՞նչը քեզի հետաքրքրական կը դարձնէ կեանքդ։ Ես քեզի կրնամ ըսել իմ պատասխանս, կրնամ, երբ որ Աստուծոյ ձայնը լսեմ, որովհետեւ երբ որ Աստուծոյ ձայնը լսեմ, կը զգամ այդ connection-ը, այդ կապը իրեն հետ, որ Տէրը բան մը կ'ըսէ եւ սիրտս կ'ուրախացնէ իր խօսքէն, եւ որեւէ մէկ ձեւով Տէրը կը խօսի մեր հետը, ամէն, եւ Տէրը կ'ուզէ, որ մենք յաղթական կեանքեր ապրինք։ Տէրը կ'ուզէ, որ դուն հոգիիդ մէջ յաղթութիւն ունենաս, ինչ որ ալ ըլլայ կեանքիդ պայմանները, հիւանդութիւն, նիւթական դժուարութիւն, քենութիւն, բաժանում, բայց Տէրը կ'ըսէ. «Ես քեզի հետ եմ, մի վախնար, ես ամէն բան գիտեմ, դուն իմ ձեռքերուս մէջն ես։ Մինակ թէ կարդա խօսքս, մտերմացիր ինծի հետ, որպէսզի դուն ինծի լաւ ճանչնաս եւ լաւ հասկնաս»։ Մենք կիրակի օրը պիտի տօնենք Ծաղկազարդը։ Եւ թող ասիկա սովորութիւն դարձած տօն մը չըլլայ, մենք կը սկսինք Սուրբ Շաբաթը, անկէց վերջ կը սկսինք Աւագ Շաբաթը։ Եւ երբ որ ասանկ մտածես, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս ծնաւ եւ արդէն դժուարութիւններ ունեցաւ, չէ՞, բայց մեծցաւ, մեծցաւ, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը Ղուկասի մէջ, Տէրոջմէն եւ մարդոցմէն շնորհք գտնելով։ Իր տարիներու մէջ վստահ եմ, որ պզտիկ հրաշքներ կ'ընէր, պզտիկ գործեր կ'ընէր, եւ իր մայրը կը տեսնէր այս ամէնը եւ իր սրտի մէջ կը պահէր։ Նոյնիսկ որ Սիմէոն ծերունին իր զաւակին համար խօսեցաւ, ան ալ իր սրտի մէջ պահեց։ Ուրեմն անցուց իրեն մանկութիւնը, պատանեութիւնը, երիտասարդութիւնը, պատրաստուեցաւ եւ այն ժամանակ, որ պատրաստ էր, Տէրոջը ժամանակը եկաւ, Տէրը սկսաւ գործել։ Եւ 3 տարի յարաբերութիւն ունեցաւ աշակերտներու հետ, ահագին մարդ ճանչցաւ, որովհետեւ ինքը Աստուծոյ որդի էր, երկինքն էր, բայց երբ որ մարդացաւ եւ երկրի վրայ եկաւ, ահագին մարդ ճանչցաւ, ամէն տեսակ մարդ ճանչցաւ, բայց ամենէ հարուստ մարդը, ամենէ զարգացած մարդը եւ ամենէ ցած մարդը, հիւանդ մարդը, բորոտ մարդը, կոյր մարդը, Տէրոջը քով, որովհետեւ տարբերութիւն չի կար, որովհետեւ Տէրը բոլորին կը նայէր, Աստուծոյ սէրով կը նայէր, որպէս Աստուծոյ զաւակ եւ զատողութիւն չէր դներ։ Այն է գեղեցիկը, գիտես, ուր որ հասնիս քու կեանքիդ մէջ խոնարհութիւն ունենաս եւ մարդոց նայիս, ինչպէս որ Տէրը կը վարուի մարդոց հետ, ինչպէս ինքը կը յարաբերէր, ինչպէս ինքը ողորմութիւն կու տար, որ ինչպէս ինքը ժամանակ կու տար մարդիկ լսելու, մենք ալ պէտք է այդպէս ըլլանք մեր կեանքին մէջը, որպէսզի իսկապէս Տէր Յիսուս Քրիստոսի հետեւորդները ըլլանք։ Ամէն։ Եւ եղաւ, որ սկսաւ ծառայութեան եւ իր աշակերտները ճանչցաւ եւ 3 տարի իրենց հետ ապրեցաւ եւ դժուարութիւններ ունեցաւ, ինչպէս որ դուն եւ ես կեանքի մէջ դժուարութիւններ ունենանք, մանաւանդ հաւատքի գալէն վերջը, որովհետեւ թշնամին միշտ պիտի գայ եւ մեզի պիտի ընկճէ, պարտութեան պիտի մատնէ, մեր մանաւանդ դժուար ժամանակներուն մէջը, Երբ որ ամէն բան շատ լաւ է, ուրախ ենք, կը պաշտենք Տէրը, բայց երբ որ պզտիկ report մը կ'առնենք կամ դրամական դժուարութիւն կ'ունենանք, կամ ըսենք որեւէ մէկ դժուարութիւն, հանկարծ մեր սիրտը խառնուելու կը սկսի, գիտես, բայց այն ժամանակ է, որ անգամ եւս կը լսենք Տէրոջը ձայնը, որ կ'ըսէ. «Հանդարտ կեցիր եւ գիտցիր, ես եմ քու Տէր Աստուածդ»։ Ուրեմն Յիսուս ունեցաւ ասանկ պահեր, բայց գնաց, քաշուեցաւ, աղօթեց, լեցուեցաւ Սուրբ Հոգիով եւ իրեն օրը շարունակուեցաւ։ Եւ 3 տարուայ մէջ շատ յարձակումներ ունեցաւ, շատ հալածանքներ ունեցաւ, բայց յաղթեց, երբ որ մտաւ իշով Երուսաղէմ, մտաւ իշով, որովհետեւ ուզեց խաղաղութիւն բերել, կրնար ձիով մտնալ, բայց ձին պատերազմի համար է։ Կը բաւէր այն ժամանակ հռոմայացի զինուորները ձիերով, որ կը դառնային եւ կը ճնշէին իսրայելացիներուն, բայց ինքը իշով մտաւ, որովհետեւ էշը խաղաղութիւն է, պատերազմ չունի, եւ մտաւ եւ սէր բերաւ, ուրախութիւն բերաւ, խաղաղութիւն բերաւ, ուրախ էր այդ օրը Տէր Յիսուս։ Բայց վայրկեան մը եթէ մտածէր մի քանի օրուայ մէջ իրեն ինչ կը սպասէր, բայց ինքը ուրախութիւնը եւ սարսափը, աղէտը, վախը չի խառնեց։ Գիտես, այդ կարողութիւնը ունէր Սուրբ Հոգիէն տրուած, որ կրցաւ control ընել ամէն բան։ Սիրելիս, Տէրը մեզի կ'ուզէ մեր կեանքերուն մէջն ալ մենք ժուժկալ ըլլանք, որ Սուրբ Հոգիին պտուղներէն մէկն է։ Կ'ուզէ, որ մենք կարենանք զսպել ինքզինքնիս, մեր բարկութիւնը, մեր կամքը, գիտես, եւ կարենանք յաղթահարողներ ըլլալ, երբ որ 3 տարի իրեն mission-ը ըրաւ Տէր Յիսուս Քրիստոս, յաղթեց թշնամիին, փարիսեցիներուն, քահանաներուն, ամենէ մօտիկ անձերուն, ինքը չազդուեցաւ եւ իր որոշումին վրայ մնաց։ Այսօր մեր կեանքի մէջ աղօթքներ կը խնդրենք, աղաչանքներ կ'ընենք, բայց շատ անգամ մեր աղօթքները մեր ուզած ձեւով չեն պատասխանուիր, մանաւանդ երբ որ հիւանդութիւն մը կ'ըլլայ կամ մահ մը կ'ըլլայ, երբ որ թշնամին առիթը կը գտնայ, որ գայ եւ քեզի յուսահատեցնէ եւ այլեւս հաւատքդ կորսնցնես, եւ կամ սիրելի մը մահը քու վրադ կ'ազդէ շատ, եւ այլեւս կ'ըսես. «Ինչու համար պիտի աղօթեմ, Աստուած եթէ որոշած է այդ անձը առնել, պիտի առնէ»։ Բայց այդպէս չէ, ատիկա թշնամիին խորհուրդն է։ Տէրը կ'ուզէ, որ դուն եւ ես աղօթենք, որպէսզի մեր աղօթքները երկինքը շարժեն եւ մեր աղօթքները մեր հաւատքը զօրացնեն։ Մնացածը Աստուծոյ գործն է, ինքն է, որ գիտէ այդ անձին նպատակը ինչ է, ծրագիրը ինչ է անոր կեանքի մէջը։ Ուրեմն Տէր Յիսուս Քրիստոս, երբ որ մտաւ Երուսաղէմ, խաղաղութիւն բերաւ եւ սէր բերաւ եւ յաղթեց ամէն դժուարութիւններուն։ Այսօր քեզի կը հարցնեմ, ի՞նչ է քու դժուարութիւններդ, ինչպէս կիրակի պիտի երթաս եկեղեցի, եւ կ'ուզեմ, որ երթաս եւ նոր մտայնութիւնով երթաս, նոր միտքով երթաս, որպէսզի կարենաս յաղթող ըլլալ քու ամէն դժուարութիւններուդ։ Այս շաբաթ Ովսիա 11-րդ գլուխ առաջին համարը կը կարդայի, կ'ըսէ Տէրը. «Եգիպտոսը կը սիրեմ, իմ մանուկս է, եւ Իսրայէլը կը սիրեմ, իմ մանուկս է, եւ Իսրայէլը ես Եգիպտոսէն կանչեցի»։ Այսօր քու Եգիպտոսդ ո՞ւր է, որովհետեւ Իսրայէլը տառապանքի մէջ էր Եգիպտոսի մէջ, կը չարչարուէր, ստրկութեան, գերիութեան, ծեծի տակ էր, բայց այսօր դուն ինչի՞ տակ ես, ինչ ստրկութեան տակ ես, ինչ գերի կը զգաս, ինչ հոգեկան ընկճումի մէջ ես։ Տէրը կ'ուզէ այսօր քեզի ալ կանչել եւ կ'ըսէ. «Ելիր, դուրս ելիր, դուրս ելիր», ինչպէս որ Ղազարոսին ըսաւ, Ղազարոս, Յովհաննու 11:11, Ղազարոս, դուրս ելիր։ Այսօր Տէրը քեզի ալ կ'ըսէ. «Դուրս ելիր»։ Այնպէս որ մի մնար քուկին Եգիպտոսիդ մէջ եւ յաղթող եղիր։ Գիտես, եւ ինչ որ կը սպասէ մեզի գալ շաբաթ, աւագ շաբաթը, խոնարհութիւնը, որ սորվեցուց աշակերտներուն, իրարու խոնարհիլը, իրար ներելը, իրար բարձրացնելը, ասոնք ամէն դասեր էին։ Աշակերտները վստահ բան մը չէին հասկնար, բայց գալիք օրերուն մէջ, որ երբ որ Սուրբ Հոգին ալ ունեցան, ամէն բան սկսան հասկնալ եւ յիշել։ Սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, կ'աղօթեմ քեզի, որ դուն յաղթական կեանք ապրիս, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ Յովհաննու 9-ին մէջը. «Ես եմ աշխարհին լոյսը, մինչեւ ատեն աշխարհի մէջ եմ, ես եմ լոյսը», չէ՞։ Եւ երբ որ Տէր Յիսուս Քրիստոսը քու կեանքիդ մէջն է, ձգէ, որ իր լոյսը լուսաւորէ քուկին միտքդ, քուկին զգացումներդ եւ քուկին կամքդ, անգլերէնով soul կ'ըսենք, որպէսզի աշխատի աշխատի, արտօնէ որ աշխատի քու կեանքիդ մէջը Սուրբ Հոգիին հետ, որպէսզի դուն յաղթական ըլլաս եւ նոյն ծանրութիւնները, նոյն մտածելակերպը, նոյն խօսակցութիւնը այլեւս չընես, որովհետեւ այլեւս ատոնք քեզի չեն պատկանիր, քու կին բաժինդ չեն անոնք։ Քու կին բաժինդ խաղաղութիւնն է, քու կին բաժինդ ուրախութիւնն է, քու կին բաժինդ բարգաւաճ կեանքն է։ Ամէն։ Անոր համար քեզի համար կ'աղօթեմ, որ յաղթական կեանք ունենաս եւ յիշես Առաջին Կորնթացիս 15:57-ը. «Շնորհակալ ենք Աստուծմէ, մեզի յաղթութիւն տուած է Տէր Յիսուսով»։ Դուն ամէն բան կրնաս յաղթել, եթէ ուզես եւ եթէ կամք ընես։ Բարի շաբաթավերջ կը մաղթեմ ձեզի Յիսուսի անունով, ամէն։